ในครั้งนี้เราจะพูดกันถึงการปฏิบัติอานาปานสติหมวดที่1ซึ่งว่าด้วยร่างกายขอบอกกล่าวล่วงหน้าว่าทั้งหมดมีสิ่งที่จะต้องกำหนดนั้น4 หมวดละ4อย่างเรียกว่าธรรมะ16อย่างแต่ใน16อย่างนั้นมันก็เป็นลมหายใจเสีย2อย่างกำหนดลมหายใจ2อย่าง2ขั้นแต่ที่เหลือ14ขั้นกำหนดสิ่งอื่นๆรวมกันเป็น16อย่างแบ่งเป็น4 หมวดวันนี้เราก็จะพูดกันถึงหมวดแรกหมวดที่1ที่เนื่องด้วยร่างกายมีอยู่4ขั้น Today we'll be speaking about the practice of Anapanasati. In particular, we'll be speaking about the practice of the first part of Anapanasati. Anapanasati, or mindfulness of breathing, has within it 4 main groups of things which must be studied. The body is the first, which is what we'll be talking about today. Then there are the other 3 groups of the feelings, the citta or mind, and then dhamma or truth. So there are these 4 parts of the practice which we usually call the 4 tetrads, because in each of these parts of the practice there are 4 things which must be done. So there are these 4 parts, each of which have 4 subparts. So we'll mention to you now that in this practice of Anapanasati there are in all 16 steps or 16 dhamma which must be noted and studied. These 16 dhammas or things or objects or truths are broken up into 4 groups, and we talked about these 4 groups yesterday. Today we will speak about the first group, the first 4 steps or the first 4 dhamma which must be noted and studied. These are the 4 steps, the 4 dhamma or truths related specifically to the body, to the kaya.ทีนี้เราจะพูดกันตั้งแต่อันดับแรกคือการเตรียมเราก็จะมีการเลือกสถานที่เท่าที่เราจะเลือกได้ให้ดีเท่าที่เราจะเลือกได้แม้ว่าเราจะเลือกให้ดีที่สุดเท่าที่ไม่ได้เราก็ต้องเลือกได้เป็นสถานที่ที่ว่าเงียบสงัดดีไม่มีอะไรรบกวนอากาศดีแต่ถ้าว่ามันเลือกไม่ได้เราก็ต้องได้ตามที่เราจะได้เพราะว่าแม้ที่สุดแต่ในรถไฟเรากำลังนั่งอยู่ในรถไฟที่วิ่งไปเราก็ยังต้องทำได้บางทีเราก็กำหนดลมหายใจจน
ไม่ได้ยินเสียงรถไฟวิ่งไม่ได้รับการกระเตือนของรถไฟวิ่งนั่นแปลว่าเราเลือกสถานที่เท่าที่เราจะเลือกได้เป็นข้อแรก We'll begin from the very beginning, and so we will talk about the preliminaries, the preparations for practicing Anapanasati. The first thing we must attend to is our location, or the place of practice. We must choose a suitable, appropriate place for the practice of meditation. Now, we must choose from among the choices which are available to us, which means we're not looking for an ideal situation, but we're looking for we must find a place that is quiet, peaceful, where the conditions, the weather, the atmosphere is appropriate for meditation. We choose a place that is reasonably good, or we choose the place that is the best possible choice among the choices available to us. But sometimes we don't have much of a choice, and so we take what we have and do the best we can with it. We choose the best possible conditions that are available, but we don't complain if those conditions aren't necessarily perfect or ideal. For example, when riding on the train coming down from Bangkok or up from Malaysia, the conditions for meditation are not ideal. There's a lot of noise, there's a lot of movement, it's either too cold or too hot, and there's many other distracting conditions. But nonetheless, on the train, we must be able to meditate. So we use the conditions available to us in the best possible way. So this is the first consideration, is to choose the most appropriate place that we can find. อยากจะพูดต่อไปอีกนิดหนึ่งที่ว่าแม้ในรถไฟเราก็ไม่ยอมแพ้เมื่อเราต้องการจะทำเราอาจจะใช้เสียงที่เกิดจากรถไฟเป็นล้อบดรางกุ๊ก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 เนี่ยเป็นอารมณ์แทนลมหายใจก็ยังได้นี่เรียกว่าไม่มีการขัดข้องเกี่ยวกับสถานที่ที่จะทำในโลกนี้มีแต่ว่าเหมาะที่สุดหรือไม่เหมาะที่สุดไม่มีข้อแก้ตัวว่าที่จะเลือกที่เหมาะไม่ได้ I'd like to add a little bit about meditating on the train. As a meditator, we are not going to be defeated by anything or by any circumstances. Even on the train, we are not going to be defeated by the conditions. So whether we have perfect conditions or not, we will make the most of them. And so we will do what we can. On the train, it is still possible to be mindful of one's breathing to the point where one is completely unaware of any of the things on the train. This is to be not defeated by the train. However, if another possibility is if it's very difficult for us to be mindful of our breathing, then we can use the sound of the train itself as our meditation object. The sound of the clack, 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 clack of the wheels on the rails, that can be our meditation object. And in this way, we use the conditions in the wisest possible way. And
rather than being defeated, we are victorious. ที่นี่ก็มาถึงการเตรียมร่างกายเราจะต้องมีร่างกายที่ปกติพอสมควรไม่มีโรคไม่มีเรื่องเกี่ยวกับท้องไส้ผิดปกติอะไรแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือจมูกที่หายใจต้องได้รับการปรับปรุงให้ทำหน้าที่ของมันได้สะดวกและถูกต้องแต่โบราณเขาใช้น้ำใส่ฝ่ามือแล้วสูดน้ำเข้าไปแล้วสั่งออกมาทำอย่างนี้ 2-3 ครั้งก็ทำให้จมูกพร้อมที่จะหายใจดีอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าเตรียมในส่วนร่างกายของเราให้เหมาะสม The next preliminary step is to prepare ourselves physically. We need a body that is suitable for meditation. Specifically, we can prepare our breathing apparatus, the organs that we use in breathing, so that we are ready for meditation. In ancient times, and it's still done, one way of preparing the body, specifically the nose, is to take some clean water in the palm of your hand and then draw it up into the nose and then blow it out. If we do this 2 or 3 or 4 times, this will clean out the nose and prepare it for the meditation practice. The nose will then be much more sensitive to the breath. ที่นี่ก็อยากจะพูดถึงเวลาการเตรียมเรื่องเวลาเราก็เลือกเวลาที่เหมาะสมเท่าที่เราจะหาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตั้งใจจะปฏิบัติจริงๆเราก็เลือกเวลาที่เหมาะสมเท่าที่จะหาได้แต่ถ้ามันหาไม่ได้อย่างที่ดีที่สุดเราก็ต้องได้ตามที่ควรจะได้เพราะว่าเราสามารถปรับปรุงข้างในไม่ให้เกิดการรบกวนแล้วเวลาที่มันมีการรบกวนเราก็สามารถที่จะปรับปรุงได้โดยไม่รับเอาความรบกวนเข้ามาเรื่องเวลาก็ไม่จำเป็นผูกมัดเด็ดขาดอะไรต้องอย่างนั้นอย่างนี้จนหาไม่ได้บางคนมันทำจนหาเวลาไม่ได้อย่างนี้มันไม่ถูกนั่นขอให้เราเลือกเวลาตามที่เลือกได้และมีหลักว่าเราจะทำได้ทุกเวลา The next item to prepare is the time. We need to choose a time that is suitable and appropriate for meditation. We choose a time of the day that is a good time for us to meditate. However, we needn't develop any absolute time which we bind ourselves to. We don't have to be enslaved to certain times of the day for meditation. When possible, we choose a time of the day when there are no distractions and disturbances. However, in meditation, we're actually training the mind to be undisturbed and undistracted no matter what is going on around it. So even if there is no time, if we can't find a time that is completely free of distractions, we use the best time that we have. We use what's available. And then the mind learns to be undistracted, no matter how many distractions there are. The mind learns to be peaceful, no matter how many disturbances there are. So, find an appropriate time or appropriate times to meditate, but don't bind yourself to any certain time. Always be
flexible and able to use the circumstances to develop your minds. ทีนี้ก็มาถึงสิ่งที่เรียกกันว่าอาจารย์แต่โดยแท้จริงหรือแม้ในระเบียบเก่าที่ทำกันอยู่เขาไม่ได้เรียกว่าอาจารย์แต่เรียกว่าเพื่อนที่ดี คือกัลยาณมิตรแต่เดี๋ยวนี้มักจะเรียกกันว่าอาจารย์มีอาจารย์ควบคุม เรียกว่าเพื่อน ในฐานะที่ปรึกษาหรือช่วยเหลือบางอย่างบางประการนั่นแหละถูกต้องเพราะเรามีหลักว่ามันไม่มีใครจะช่วยใครได้โดยตรงยังมีลักษณะเป็นเพื่อนก็มีผู้ที่จะเป็นเพื่อนที่ดีจะโดยมากก็เป็นผู้ที่เคยทำมาแล้วมีความรู้เรื่องนี้ดีจะคอยช่วยเหลือตอบคำถามหรืออธิบายข้อขัดข้องบางอย่างแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งควบคุมอยู่ข้างๆมีโอกาสสำหรับไต่ถามข้อสงสัยหรือแก้ข้อขัดข้องแล้วมันก็พอแล้วก็มีเพื่อนที่ดีอย่างนี้ด้วยซึ่งจะต้องมีหรือเตรียม The next consideration is what is often called a teacher. In many places there is a meditation teacher. But since the Buddha's time, the most proper thing to call this is a friend or a good friend, a Kalyana-mitta in Thai or Kalyana-mitta in Pali. A good friend is someone that who has experience and knowledge about the meditation practice or whatever it is that we are striving to do. And then we can go to that good friend for advice, to help us work through certain problems. They can be of help. But the difference between a good friend and a teacher is that a good friend, or it is not possible to help one to meditate directly. One can only help someone else indirectly. And so the idea that someone must sit beside us and tell us everything to do and solve all our problems for us is not in following with this principle. But the idea of a Kalyana-mitta, a good friend, is someone who will answer questions and help us work through certain obstacles or solve certain problems as a friend. And so this is the next thing which must be prepared, to have a Kalyana-mitta available. ทีนี้ก็มาถึงการกระทำการลงมือกระทำสิ่งแรกที่เราจะพูดกันก็คือการนั่งท่าของการนั่งมีความสำคัญอยู่ที่ว่ามันจะต้องนั่งชนิดที่มั่นคงจนกระทั่งว่าเมื่อจิตเป็นsemi conscious เนี่ยก็ไม่ล้มสามารถจะนั่งอยู่ได้เหมือนกับพีระมิดเนี่ยมันล้มไม่ได้เพราะมัน
มีฐานนะมียอดตรงกลางมันล้มไม่ได้ไอ้ท่านั่งเหมือนท่านั่งเหมือนกับความหมายของพีระมิดก็คือนั่งชนิดที่เอาขาเข้ามาโดยรอบท่านจะต้องหัดนั่งจำเป็นเพราะว่าเราต้องการท่านั่งที่ล้มเมื่อล้มไม่ได้เมื่อจิตเป็น semi conscious คือท่านจงยืดขาไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็เข้ามาอย่างนี้แล้วเข้ามาอย่างนี้คงจะลำบากสำหรับท่านที่ไม่เคยแต่ว่าฝึกได้เหยียดขาไปก่อนแล้วเข้ามาอย่างนี้แล้วเข้ามาอย่างนี้พยายามสักหน่อยมันก็จะนั่งได้มันก็จะมีการนั่งที่เหมือนกับพีระมิดคือมันล้มไม่ได้ถ้าขัดขาครอสกันดีแล้วมันล้มไม่ได้ข้างหน้าก็ไม่ได้ข้างหลังก็ไม่ได้ข้างๆก็ไม่ได้นี่เราต้องการนั่นเขาให้หัดนั่งท่านี้เป็นท่าเฉพาะเหมือนที่นั่งอย่างนี้จะเรียกว่าท่านั่งแต่โบราณเรียกว่าท่านั่งดอกบัวปัทมาสนะนี่ท่านั่งก็ต้องนั่งตรงเพื่อว่ากระดูกสันหลังเนี่ยจะซ้อนกันอย่างเรียบร้อยไม่โค้งอย่างนี้ตรงอย่างนี้กระดูกจะซ้อนกันเรียบร้อยนั่นคือความปกติของร่างกายเกี่ยวกับกระดูกสันหลังเนี่ยมันเนื่องไปถึงระบบประสาทดังนั้นเราจึงต้องนั่งตรงแล้วก็ล้มไม่ได้แล้วก็กระดูกสันหลังเนี่ยตรงนี่เรียกท่านั่ง Now it's time to begin talking about the actual activity of meditation itself. So the first thing to talk about is posture. In meditation, it is absolutely necessary to have a stable posture, to sit in a way that is stable and secure. What we mean by this is to sit in a way that when the mind enters a state of semi-consciousness, we won't fall over. So we have to sit in a way that we're not going to fall down, no matter what the mind is doing. So the best way of doing an example of this is to sit like a pyramid. The pyramids in Egypt or wherever, it's impossible for them to fall down because of the way they're constructed. There's a very solid base coming up to a pinnacle, and there's no way that they can fall down. So in meditation, we must learn to sit like a pyramid. The best way to do this is to sit in a cross-legged fashion. You can put your legs out in front of you like this, and then pull one up on top of the other like this. And then you will have a very stable and secure posture. For many of you who have never sat this way, who may not even be used to sitting on the floor, it will take some time to train the body to sit in this way. But it is very necessary to develop this posture. So you can patiently, gradually train yourself to sit in this way. Put your legs out in front of you, and then fold one leg on top, and then the other. This way of sitting, it has been called the lotus posture from very ancient times, from even before the Buddha. And this is an ideal way of sitting for the meditation practice because it is very stable and there is no way that the body will fall over. The second aspect of sitting that is very important is that the vertebrae or the spine must be straight. If you sit in a way where the spine is like this or has some curve, then this is not the ideal posture. For good meditation, the vertebrae
must sit on top of each other very snugly so they fit properly. And this means having the spine straight. We call this ordinariness of sitting. This is the normal way of sitting, even if we don't sit this way. So, the first thing in beginning the practice of meditation is to sit properly. Learn to sit in a stable position, and so that the spine is straight, like this, rather than curved in some way. It may not be easy at first, but through practice and with patience you will be able to train yourself to sit in this way. ในครั้งแรกมันคงจะลำบากมากสำหรับท่านที่ไม่เคยนั่งแต่ต้องขอร้องให้พยายามให้นั่งในครั้งแรกอาจจะเพียงแต่ว่าเข้ามาอย่างนี้แล้วไม่อย่างนี้ไม่ต้องซ้อนหรือไม่ต้องครอสไม่ต้องซ้อนอย่างนี้ก่อนแล้วต่อมาจึงครอสข้างหนึ่งนี่เช่นอย่างทับอย่างนี้แล้วอย่างนี้แล้วต่อมาจึงครอสทั้งสองข้างนี่เอาอันนี้เข้ามาบนนี้ด้วยนี่ไม่ต้องครอสแล้วก็ครึ่งครอสครึ่งเดียวครอสข้างเดียวแล้วก็ครอสทั้งสองข้างนี่คอมแพคเหมือนกับพีระมิดมันล้มไม่ได้เมื่อจิตเป็นสมาธิหรือครึ่งสมาธิกระดูกสันหลังตรงนั้นจำเป็นมากเพราะมันมีการหายใจที่ต่างกันถ้ากระดูกสันหลังคดมันหายใจอีกอย่างหนึ่งถ้ากระดูกสันหลังตรงมันหายใจอีกอย่างหนึ่งเพราะเราต้องพยายามให้กระดูกสันหลังตรงด้วยนี่ท่านขอร้องให้พยายามลำบากหน่อย For those of you who have never tried this before, it may be difficult at first, but we must request you very strongly to learn how to sit like this, to practice this way of sitting, because it is very, very valuable and important. At first, you may not be able to sit in a full lotus. So at the beginning, just learn to sit with your legs in front of you. They don't have to be fully crossed, but just have the legs in front of you in a comfortable position. Then after a while, you can learn to put one leg on top of the other. And then you have a half lotus. And then later, you can learn to put the other leg on top. So then you have a full lotus. This is very compact and stable, and it allows you to sit like a pyramid, and then there is no way that you can fall over. So first just put your legs in front of you, and then slowly experiment with get the legs just in front in a comfortable way. Then learn to put one foot on top of the other leg, the other knee or thigh, and then eventually get the second foot on top so that it is a full lotus. When you learn how to do this, you will find it of great use in your meditation and adds much stability. The spine is also very important. When the spine is curved, the breathing will be different from when the spine is straight. There's a difference. So to do this practice properly, we must learn to sit with the spine straight. This is the ideal way of sitting. So don't try and force yourselves to sit this way immediately, but with patience and effort, you will eventually adjust to this excellent way of sitting. ที่นี่ก็มาถึงเรื่องมือเราจะทำมืออย่างไรตามสบายเราทำมืออย่างนี้ลงไปอย่างนี้ไว้บนเข่าตามสบายก็ได้
เพราะว่าถ้ามือมาซ่อนกันมักจะเกิดความร้อนที่มือจะรำคาญที่เราวางอย่างนี้มันไม่เกิดความร้อนเราจะซ่อนกันอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าบางพวกเขาแนะว่าทำมืออย่างนี้นี่มืออย่างนี้จะมีสมาธิที่มือที่ดันกันอย่างนี้ช่วยขึ้นอีกหน่อยหนึ่งก็ดีเหมือนกันที่ในเมืองจีนก็ใช้อย่างนี้มากนี่คืออย่างนี้แล้วก็วางอย่างนี้หรืออย่างนี้เฉยๆแล้วก็อย่างนี้เลือกตามที่เห็นสมควรแต่คิดว่าถ้ามาซ่อนกันอย่างนี้มันจะมีความร้อนเกิดขึ้นที่มือแล้วก็รำคาญไม่ไว้ที่นี่ถ้าทำได้ก็ทำอย่างนี้ถ้ามีสมาธิอีกอย่างอีกส่วนเพิ่มขึ้นก็เอามือจดกันแน่นๆอย่างนี้แล้วก็วางอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน เลือกได้ใน3 วิธี The next thing to talk about is the hands. The most comfortable, the easiest thing to do with the hands is just to let them fall on the knees. This is easy and comfortable. So you can just put your hands on your knees. Or another thing is we can fold our hands one on top of the other in our lap. Put one hand in the lap and then the other one on top of it. This is another position of the hands. But we often will experience heat when we do this. So for some people this will be uncomfortable because the hands will become hot if we just put them like this in the lap. There are also some places that teach to put the hands like this so that the thumbs are touching, and so to very firmly put the hands together and then put them in the lap, and that this will aid concentration if we have a very firm position for the hands. But this may also become hot and uncomfortable. So there are these 3 ways of placing the hands. 1, comfortably on the knees. 2, relaxed in a folded, relaxed way in the lap, or in this more concentrated way in the lap. ทีนี้ก็มาถึงเรื่องตาเลือกดูว่าจะลืมตาหรือจะหลับตาพอลงมือกระทำมันจะลืมตาหรือจะหลับตา บางคนคิดว่าจะต้องหลับตาถ้าลืมตาเขาทำไม่ได้แต่ถ้าท่านเป็นผู้ที่เอาจริงมีจิตใจเข้มแข็งพอท่านสามารถจะลืมตาตั้งต้นด้วยการลืมตาตั้งใจจะมองที่จมูกตั้งใจจะมองแล้วก็ลืมตาแล้วตั้งใจจะมองมันก็ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้แล้วก็มันจะช่วยความเป็นสมาธิมากขึ้นถ้าหลับตาแต่ทีแรกนะมันชวนให้ง่วงนอนมันลืมตาแล้วตาก็จะไม่ร้อนตาจะเย็นกว่าที่จะหลับตาถ้าหลับตาตามันร้อนที่ลืมตาเย็นและช่วยความเป็นสมาธิในการมองที่นี่แล้วก็ทำสมาธิเรื่อยไปถ้ามันเป็นสมาธิครึ่งหนึ่งแล้วมันก็หลับของมันเองมันหลับของมันเองมันจะหลับของมันเองไม่ต้องกลัวที่ว่าเป็นเทคนิคที่สมบูรณ์นั่นควรจะลืมตามองที่นี่จนมันจะเป็นสมาธิแล้วมันจะค่อยหลับทีหลังถ้าเป็นสมาธิเต็มที่แล้วมันก็หลับเองนี่เรื่องตา The next matter to talk about are the eyes, whether to leave them open or close them.
Many people believe that they have to close their eyes, but this isn't completely true. So we need to give some consideration to whether to close the eyes or leave them open. It's possible when meditating, if we are serious about what we're doing and we have a strong intention to practice this meditation technique properly, then it is not difficult to meditate with the eyes open. If you keep the eyes open, then gaze at the tip of the nose. If there is an intention to do this, this is completely possible. It takes a little bit of effort to do so, but if we gaze at the tip of the nose, then the eyes will not get involved in other things. When we close our eyes, it's often a way of making us sleepy. So we must be careful about closing our eyes. We might just fall asleep. And also, when the eyes are closed, they become warm or hot. And so to learn to meditate with the eyes open will help us to stay awake, and it will keep the eyes cool and comfortable. So there are these two ways: either meditate with the eyes closed or with them open. Now, if you meditate with the eyes open by gazing at the tip of the nose, this will aid the mind in being concentrated. This will aid the development of samadhi. And as samadhi develops, when it has developed about halfway, then the eyes will naturally close of themselves. The eyelids will be very relaxed and will drop in a very comfortable way. So you don't have to worry about this. They'll close by themselves eventually. So this is the next point, the eyes. การที่เราฝึกด้วยการลืมตาดูจมูกเนี่ยมันเป็นสมาธิโดยอัตโนมัติอยู่มากทีเดียวถ้าเราตั้งใจทั้งหมดที่จะดูที่จมูกแล้วเราจะไม่เห็นอะไรทั้งหมดถ้าเราทำได้อย่างนั้นมันคือความเป็นสมาธิในความหมายหนึ่งได้กำไรเป็นสมาธิตั้งแต่เพียงตั้งต้นเพียงว่าดูจมูกแต่ไม่เห็นสิ่งต่างๆนี่ถ้าจิตทั้งหมดความสนใจทั้งหมดตั้งใจจะดูที่จมูกแล้วก็จะไม่เห็นอะไรนี่มันมีความหมายความเป็นสมาธิมากอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นควรจะพยายามอย่างที่เรียกว่าตั้งต้นด้วยการลืมตา About this point of keeping the eyes open and gazing at the tip of the nose, this in itself is a great deal of concentration. To gaze at the tip of the nose and not be looking at anything else, not get interested in other sights and visions, but just to look at the tip, gaze at the tip of the nose. This is an automatic kind of concentration or samadhi. And so by practicing meditation with the eyes open and gazing at the tip of the nose, the mind is already beginning to develop concentration in being able to do that. So this is why it's very good to begin meditating with the eyes open. ขอให้สังเกตว่าเราทำได้เมื่อตั้งใจจะมองที่จมูกรู้สึกที่จมูกแต่พร้อมกันนั้นเราก็รู้สึกที่การหายใจได้ด้วยคล้ายกับทำทั้งสองอย่างทำทีเดียวสองอย่างแต่ที่จริงเพราะความเร็วมากของจิตน่ะมันก็ทำได้มันไม่ใช่ว่าจะผิดธรรมชาติไม่ใช่กำหนดที่ปลายจมูกด้วยแล้วก็กำหนดที่หายใจเข้าออกด้วยนี่เป็นสิ่งที่ทำได้
You need to look and observe for yourself that this is something that is absolutely possible. That for the mind, for the eyes to gaze at the tip of the nose while being aware of the breathing in and breathing out. Both of these can be done. It may seem that each is being done at exactly the same instant, but it's not. We're not talking about anything unnatural or supernatural. But because the mind is so fast, it is possible for the eyes to be gazing at the tip of the nose while being aware of breathing in and breathing out. So this is something that is quite possible to do, and you can check this out for yourselves. ที่นี่ก็มาถึงการกำหนดลมหายใจมาถึงการที่จะต้องมีสติจะต้องเริ่มการใช้สติคือมีสติในการหายใจนี่มันเริ่มฝึกสติตรงกันตรงนี้ว่ามีสติในการที่จะหายใจให้เราปล่อยให้มันหายใจตามสบายตามปกติตามสบายแล้วก็มีสติกำหนดเข้าไปที่การหายใจนั่นแหละว่าหายใจเข้าอย่างไรหายใจออกอย่างไรหายใจเข้าอย่างไรหายใจออกอย่างไรแล้วก็ตามปกติมีสติกำหนดลมหายใจตามปกติในลักษณะที่เรียกว่าวิ่งตามหลังหายใจเข้าตั้งต้นที่นี่สมมติว่าสุดที่สะดือหายใจออกสมมติว่านะตั้งต้นที่สะดือแล้วก็มาจุดที่จมูกระหว่างนี้มีช่วงที่ลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกมีสติกำหนดอาการที่มันเคลื่อนเข้าไปแล้วออกมาอย่าให้มีช่องว่างนี่เป็นบทเรียนอันแรกกำหนดลมหายใจด้วยสติ And now we begin to note the breathing, to focus upon the breathing. This is done with sati or mindfulness. Mindfulness is now beginning to be trained and developed by noting the breathing. We talked about the importance of sati yesterday, and so this is now the beginning of the training and development of this important tool. The way we develop and train sati in the beginning is using a technique we call following. With sati, the mind follows the breath. We can imagine, or we can make the assumption that the breathing begins at the tip of the nose, and that the in-breath starts at the tip of the nose and flows down to the navel. This is an assumption that we're making to use this technique. And then the out-breath, once again an assumption, begins at the navel and ends at the tip of the nose. And so in training sati or mindfulness, the mind follows the breath from the tip of the nose to the navel and then back. And it just follows this path from the tip of the navel, from the tip of the nose to the navel, and then back, without any gaps, without any spaces or lapses. This is called following the breath, and it is the first technique we use to train mindfulness. เราสมมติไม่ใช่ว่าเรา
ถือตามความจริงเราไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์เรื่องร่างกายสรีวิทยาเดี๋ยวนี้เราจะทำสมาธิเราสมมติว่าลมหายใจ สุดอยู่ที่สะดือที่จริงเราก็รู้ว่าเข้าไปปอดไม่ได้ไปถึงสะดือแต่เดี๋ยวนี้เราเอาความรู้สึกเป็นหลักเราอาจจะรู้สึกได้ว่ามันสุดที่สะดือแล้วมันมาสุดที่จมูกมีสติสำหรับวิ่งตามจะเรียกว่าจิตก็ได้จะเรียกว่าสติบังคับให้จิตวิ่งก็ได้จะเรียกว่าจิตวิ่งก็ได้ไอ้คำเหล่านี้ไม่สำคัญหรอกแต่ว่าให้มีการกำหนดว่าเหมือนกับวิ่งตามแล้วไม่เคยพลาดจากกันมันเข้าไปแล้วมันก็หยุดนิดหนึ่งแล้วมันก็ออกมาแล้วก็หยุดนิดหนึ่งแล้วมันก็เข้าไปแล้วมันก็ออกมาแล้วก็หยุดนิดหนึ่งนี่เรียกว่ากำหนดไม่ให้มีระยะที่ว่างที่ว่าจิตไปที่อื่นจิตจะไม่มีไปที่อื่นจะอยู่กับลมหายใจเข้าแล้วหยุดออกหยุดนี่ทำอย่างนี้เป็นบทเรียนที่แรกมันก็คงไม่ง่ายนักก็บางทีมันจะกินเวลา3 วันก็ได้3 สัปดาห์ก็ได้3 เดือนก็ได้มันเป็นสิ่งที่จะต้องทำให้ได้ในขั้นแรกในข้อแรกเดี๋ยวนี้เราบอกแกวิธีทำที่เราฝึกกันเพียงไม่กี่วันนี่มันก็เพียงแต่รู้วิธีทำแล้วท่านต้องไปทำตลอดไปนี่เรียกว่ากำหนดลมหายใจระหว่างจุดทั้งสองโดยไม่มีช่องว่างเว้นให้จิตนี้ไปที่อื่นWe're not biologists or anatomists. That's why we say that we just make this assumption that the breath begins at the tip of the nose and comes to the navel, and then the out breath begins at the navel and ends at the tip of the nose. This is just an assumption we make based on the feeling, the sensitivity we have of the movement associated with the breath. Actually, we all know that the breath the actual air only comes into the lungs. But when we breathe, we feel a movement all the way down to the navel. And so at this first step, we use that feeling as the basis of our practice. And so the first lesson of Anapanasati is following the breath from the tip of the nose to the navel. Now, the distinctions of whether it is mindfulness, sati, which follows the breath in and out, or whether the mind, because of sati, follows the breath in and out, or whether sati forces the mind to follow the breath in and out. These distinctions are not important at this point. The only thing that matters is that you are able to note the breath, that there is noting of the breath, mindfulness of the breath, as it comes from the tip of the nose to the navel, and then there is a momentary rest, and then the out-breath from the navel to the tip of the nose, and then a short break, and then the breath in, and a short rest, and then a break out, and then the breath out, and another momentary rest. So the mind, or whatever, sati, there must be the mindfulness of breathing in and out, constantly. Now, this is the first lesson that must be learned in this practice. It may take 3 days to be able to do this. It may take 3 weeks or 3 months. We're just telling you what needs to be done. We're pointing out the necessary steps of the practice. It's up to you to do it. And so during this retreat, which only lasts 10 days, you may not be able to do this completely. That's not the important point. The thing is to know what needs to be done and then start practicing until you can do it. So at this retreat, we'll just
we're telling you what needs to be done. It's up to you to do it, following the instructions which you are given. So, after we tell you the practice, then it is up to you to be responsible for following it. ที่ต่อไปเมื่อเราวิ่งตามเรามีโอกาสที่จะสังเกตเห็นอะไรหลายอย่างในขณะที่จิตวิ่งตามเนี่ยเรามีโอกาสที่จะสังเกตเห็นอะไรหลายอย่างหรือรู้สึกอะไรหลายอย่างเช่นรู้สึกความยาวหรือความสั้นของลมหายใจก็แปลว่าเรารู้จักลมหายใจยาวหรือลมหายใจสั้นแล้วเราจะสังเกตรู้สึกความหยาบหรือความละเอียดความประณีตของลมหายใจเรายังจะรู้สึกกำหนดว่ามันคล่องหรือมันขัดข้องเป็นต้นถ้าต่อไปนี้เราจะต้องสังเกตรู้จัก reaction จากสิ่งเหล่านี้ต่อไปอีกในชั้นแรกนี่ขอให้ศึกษาว่าเราจะรู้จักความยาวหรือความสั้นความหยาบหรือความละเอียดแล้วก็ความคล่องสะดวกดีหรือความขัดข้องเป็นต้นเริ่มสังเกตให้ได้โดยความรู้สึกก็ด้วยสติอีกเหมือนกัน So what must be done is for mindfulness to note the breathing in and out. And so this is trained until it can be done without mindfulness without mindfulness slipping, without the mind wandering off or getting lost anywhere, but so that there is mindfulness constantly of the breathing in and out. The mind, or whatever it is, the sati, or the mind, just follows the breathing in and out, in and out. While this is being done, we will naturally learn some things about the breathing. We'll learn about the longness of the breathing and the shortness of the breathing. We'll also learn about the coarseness and the fineness or subtleness of the breathing, and also about either the ease and comfort, the smoothness of the breathing, or when the breath is uncomfortable and not very smooth, or the breath is uneasy. These are things that will naturally be learned because there is mindfulness of the breathing in and out. This is being trained. And that same mindfulness will note the longness and shortness, the coarseness and fineness, and the ease or unease of the breathing. So this is the first step, is following the breathing, and while doing so, the mind will also note quite a few things about the breathing so that the breathing is known quite well. And this will prepare the mind for the next step of seeing the influence that these different kinds of breathing, long and short, coarse and fine, easy and uneasy, that the effect which these different kinds of breathing have on the body. ทีนี้เราก็ต้องรู้จักสังเกตต่อไปคือจะสังเกตให้เห็นปฏิกิริยาหรืออิทธิพลข
ของลมหายใจที่ต่างกันนั่นน่ะมันมีปฏิกิริยาหรือมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเราอย่างไรเช่นว่าเมื่อลมหายใจยาวมันมีปฏิกิริยามีอิทธิพลต่อความรู้สึกอย่างไรเมื่อลมหายใจสั้นมีปฏิกิริยามีอิทธิพลอย่างไรเมื่อลมหายใจหยาบมีอย่างไรหายใจสั้นมีอย่างไรหายใจสะดวกมีอย่างไรไม่สะดวกมีอย่างไรจนกระทั่งเราสามารถแยกจากกันได้ว่าเมื่อลมหายใจสั้นกับลมหายใจยาวน่ะมีอะไรต่างกันอย่างไรหยาบหรือละเอียดมันต่างกันอย่างไรคล่องหรือไม่สะดวกหรือไม่สะดวกมันต่างกันอย่างไรเราจะต้องรู้จักแม้แต่ความต่างของปฏิกิริยาและอิทธิพลของอาการเหล่านี้แต่ละอาการที่มันมีอิทธิพลต่อความรู้สึกหรือต่อจิตใจของเรา Next, we need to observe further the reactions caused by the different kinds of breathing or the influence that these different kinds of breathing have. So we need to observe, for instance, what influence does the long breathing have on sensations in the body? And then what is the influence that the short breathing has on bodily sensations? And observe the difference between the sensations caused by long breathing and those that are caused by short breathing. Then we must observe the same things about coarse breathing and fine breathing. What is the influence of the rough and violent breathing? And what are the effects or reactions of the fine or subtle, gentle breathing? And then the same must be observed about the breathing when it is comfortable and when it is uncomfortable. What are the various influences between these different kinds of breathing? The different types of breathing have different influences. And so we need to see the differences between the influence and effect of long and short breathing, coarse and fine breathing, and comfortable and uncomfortable breathing. What influence this has on the various sensations in the body of which the mind is aware. ทีนี้ต่อไปอีกหรือพร้อมกันนั้นเรายังจะต้องสังเกต ผลหรือรส จะเรียกเป็นไทยว่ารสที่เกิดขึ้นเป็นความรู้สึกทางรสเช่นมีความสุขเป็นต้นมีความไม่สุขเป็นต้นมีความทุกข์มีความรำคาญมีความสบายสังเกตให้เห็นรสหรือผลที่เกิดมาเฉพาะจากลมหายใจยาวหรือลมหายใจสั้นลมหายใจหยาบหรือลมหายใจละเอียดลมหายใจสะดวกหรือไม่สะดวกมันให้รสต่างกันอย่างไรเช่นเราจะรู้ว่าลมหายใจยาวให้ความสบายมากกว่าลมหายใจสั้นอย่างนี้เป็นต้นหรือมันให้ความสุขต่างกันเรารู้จักแยกแยะรสที่จะได้รับจากสิ่งต่างๆที่เรากำหนดที่ลมหายใจนั้นเช่นความสุขเป็นต้น What needs to be seen, or what may be just an extension of what we were talking about a second ago, is we need to observe the flavor or the taste of the different kinds of breathing. The
each kind of breathing, long and short, coarse and fine, comfortable or uncomfortable, will give rise to, will have a different kind of flavor as felt within the body. For example, the flavor of the long breathing is different than the flavor of the short breathing. So if the flavor of the long and short breathing is different, we need to observe this. For example, to observe that the long breathing leads to a greater sense of peace and well-being. Or also to say that from the long breathing there is more happiness. The long breathing gives a happy taste, than a happier taste than the short breathing. So these different kinds of taste or flavors that come with the different kinds of breathing need to be observed and noted. ในที่สุดเราก็จะพบหรือรู้ไปถึงเหตุที่ทำให้ลมหายใจนั้นยาวหรือสั้นได้เราจะค่อยๆพบได้เองว่าเหตุอะไรทำให้ลมหายใจยาวอารมณ์เป็นอย่างไรทำให้ลมหายใจยาวอารมณ์เป็นอย่างไรทำให้ลมหายใจสั้นนี่เรียกว่าเรารู้ไปถึงเหตุปัจจัยที่ทำให้ลมหายใจยาวหรือสั้นFinally, we will know the various causes that make the breath different in the various ways. Finally, there will be the knowledge of what makes the breathing long and what makes the breathing short. There will be knowledge of the cause of the fine breathing and the coarse breathing, and the causes of the comfortable and uncomfortable breathing. With this knowledge of what causes, or the different causes of each of the different types of breathing, then there will be the ability to influence or to get mastery over the breathing. เป็นว่าเราสามารถที่จะบังคับลมหายใจในขั้นต้นได้คือให้ยาวหรือให้สั้นได้ถ้าเราต้องการจะฝึกในส่วนนี้คือว่าบังคับให้ยาวให้สั้นด้วยการบังคับแล้วเราก็มีวิธี เรียกว่าการนับ เช่นการหายใจออกครั้งหนึ่งเรานับได้1 ถึง 5ที่ถ้าเราขยายการนับออกไป1 ถึง 10ลมหายใจก็ต้องยาวกว่าธรรมดากว่า5ก่อนนับเพียง5ถ้าเราอยากจะให้มันสั้นเรานับเพียง3แล้วเราหายใจเปลี่ยนลมหายใจเสียลมหายใจมันก็สั้นโดยอาศัยบังคับโดยการนับเราสามารถยืดหรือหดความสั้นยาวของลมหายใจได้เป็นการฝึกเฉพาะพิเศษเพื่อจะบังคับลมหายใจในส่วนสั้นหรือยาวลองดูได้เมื่อไรก็ได้ And with this knowledge, then we are able to control the breathing in different ways. For example, and to do so, we have a technique which we can call counting. While breathing, we count. For example, breathing in, we count from 1 to 5. Breathing in, count 1, 2, 3, 4, 5.
and then breathing out 6, 7, 8, 9, 10. And in this way, we can use this to control the breathing. We could count on an in-breath, could count from 1 to 10 if we wished. But to do so, the breath would have to be quite long, longer than average. So using, and then breathing, if we want to breathe shortly, we can just count 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. So using the counting, the length of the breath can be controlled. It can be made quite long, or it can be kept at an intermediate length by counting to 5, or it can be made short by counting only to 3. So this is a way of controlling the breath. This isn't done all the time or normally. It's just a little experiment or a bit of a small technique that we can use from time to time in order to control the breathing. But it isn't something we need to do all of the time. เดี๋ยวนี้เรารู้เรื่องต่างๆมากพอสมควรแล้วเกี่ยวกับการหายใจเกี่ยวกับการหายใจสั้นยาวหยาบละเอียดสะดวกไม่สะดวกรู้ถึงสิ่งที่เนื่องกันเช่นปฏิกิริยาหรือว่าอิทธิพลของความสั้นความยาวความหยาบความละเอียดความสะดวกไม่สะดวกที่รู้สึกต่อจิตใจของเราและรู้จักความยาวความสั้นที่เราควบคุมได้ต่อไปนี้เราก็จะเริ่มเข้าบทเรียนในคอร์สของมันคือจะเริ่มด้วยการหายใจยาวเอาทีก่อนเอาทีเรารู้เรื่องหมดแล้วเราจะเริ่มด้วยการหายใจยาวไม่ถึงขั้นหนึ่งหรือขั้นที่สี่ยังไม่ถึงขั้นที่หนึ่งนี่ทั้งหมดโดยทั่วไปเรารู้เรื่องโดยทั่วไปเกี่ยวกับลมหายใจหมดแล้วครับ So at this point, with everything that has been done so far, with everything that has been studied and learned, the breath is now understood very completely in great detail. There is a very full knowledge of the breathing. From studying the different kinds of breathing and from learning how to control the breathing and make it either short or long, we now understand the breath quite well. And so we can begin to make the breathing very long. ทีนี้ก็เรามาถึงบทเรียนที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งคือการกำหนดลมหายใจยาวเราสามารถจะมีลมหายใจยาวได้ตามที่เราต้องการหรือเราสามารถจะบังคับให้มันยาวเมื่อไรก็ได้ในบทเรียนที่หนึ่งเราจะศึกษาเฉพาะเรื่องอันเกี่ยวกับลมหายใจยาวศึกษาธรรมชาติหรือแฟกเตอร์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับลมหายใจยาวว่ามันมีลมหายใจยาวแล้วมันสบายอย่างไรมันปกติอย่างไรมันสงบอย่างไรมันเป็นสุขอย่างไรมันผิดกับลมหายใจสั้นแปลว่าเดี๋ยวนี้เราจะมาศึกษาเฉพาะเรื่องลมหายใจยาวตามวิธีที่ได้กล่าวมาแล้วว่ามันมีอะไรอย่างไรมีปฏิกิริยาอย่างไรที่ได้กล่าวมาแล้วแต่เราจะศึกษาเฉพาะเรื่องลมหายใจยาวดังนั้นเราจึงมานั่งศึกษาลมหายใจยาวเป็นบทเรียนที่หนึ่งให้เข้าใจทุกเรื่องที่มันเนื่องกันอยู่กับการหายใจที่ยาว
ทุกเรื่องที่เกี่ยวกันหายใจยาว So now at this point, after we have developed this preliminary understanding of the breathing, we come to the first lesson. This lesson is about the long breathing. Now it is possible to make the breathing long and to keep breathing long. And so this is done in order to study the long breathing in a very complete way. The breath is made long and then is noted and studied so that we can see all the things that we need to know about the long breathing, all the things which are related to the long breathing, all the details of it, and all the things that are concerned with it. This is the first lesson, to learn about the long breathing. แม้ที่สุดแต่เราจะสังเกตเกี่ยวกับร่างกายเมื่อเราหายใจเข้ามันจะพองที่ตรงไหนถ้าเราหายใจเข้ามากอย่างยิ่งเกินธรรมดานะมันจะพองที่ตรงไหนมันจะพองที่ปอดหรือมันจะพองที่ท้องส่วนล่างนะลองทดลองดูมันจะผิดจากที่เราเคยคิดเช่นถ้าหายใจเข้ามากที่สุดไอ้ท้องส่วนท้องมันจะแฟบมันจะมาพองข้างบนถ้าเราหายใจออกมากที่สุดมันจะไปพองข้างส่วนท้องแล้วมันจะแฟบข้างบนอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันผิดจากที่เราเคยนึกหรือเขาพูดกันอยู่ทั่วๆไปว่าถ้าหายใจเข้าแล้วมันก็พองออกหายใจออกแล้วก็ยุบเข้าไปที่จริงมันยังสลับกันอยู่นี่ควรจะศึกษารู้ว่าหายใจยาวที่สุดที่จะหายใจได้แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรมันจะพองแต่ข้างบนมันจะยุบข้างล่างถ้าหายใจออกมากที่สุดมันจะยุบข้างบนแต่มันจะพองข้างล่างอย่างนี้เป็นต้นแม้ธรรมชาติอย่างนี้ก็ควรจะรู้ไว้ด้วย So in these various things associated with the long breathing, we'll come to understand how the body works in relation to the long breathing. That when there is a long in-breath, how is the body moving? In what places is there expansion, and in what places does the body contract? And when the breath is very long and deep, when there is a very deep, long breath, does the chest expand or contract? Does the abdomen expand or contract? These are things that we can learn. In doing so, you may learn that it's not the way you thought it was. Most people tend to think that the breathing is simply when we breathe in, the chest expands. When we breathe out, the chest contracts. That's all that most people are aware of. But in studying the breath more fully, especially studying very long, deep breaths, we will find that in breathing in, as on a very deep breath, the chest will at first the abdomen will come in or contract, and the chest will expand. And then on breathing out, the abdomen will expand and the chest will contract or deflate. So we can study this from watching this ourselves. เราจะศึกษาความลับทุกอย่างของลมหายใจยาวทุกเรื่องที่เกี่ยวกับลมหายใจยาวเพื่อเราจะรู้จักธรรมชาติทั้งหลายของลมหายใจยาวเราสามารถจะกำหนดความยาวเราสามารถจะรักษาความยาว
หมายความว่าเราคล่องแคล่วดีทุกอย่างในเรื่องความรู้เกี่ยวกับลมหายใจยาวการปฏิบัติเกี่ยวกับลมหายใจยาวนี่บทเรียนที่หนึ่งศึกษารู้ธรรมชาติทุกอย่างทุกประการที่เกี่ยวข้องกันกับลมหายใจยาว So in the first lesson of the practice, we learn everything that we can about the nature of the long breathing. This is the first lesson, the nature of the long breathing. And so learning what the long breathing is like, what causes it, what influence it has on the body. This is the first lesson of this practice. และที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าลมหายใจนั้นสัมพันธ์กันอยู่กับร่างกายตัวร่างกายลมหายใจยาวมีผลแก่ร่างกายอย่างไรมีความสุขอย่างไรเราจะรู้ความลับที่ว่ามีอยู่สองกายคือกายลมหายใจกับกายเนื้อเราควรจะสังเกตรู้ได้ตั้งแต่ตั้งต้นนี่แต่มีบทเรียนที่เราจะต้องไปรู้เฉพาะอย่างยิ่งในบทที่สามแต่ในบทนี้เราก็จะต้องเริ่มรู้จักแล้วว่าลมหายใจนี้มันเนื่องกันอยู่กับร่างกายอย่างไรขอให้สังเกตเมื่อหายใจยาวหรือเมื่อหายใจอย่างไรก็ตามมันมีผลแก่ร่างกายอย่างไรเราจะได้เกิดความรู้แน่นอนขึ้นมาว่าลมหายใจมันเนื่องกับร่างกาย Of the various things to learn about the long breathing, the most important thing that is learned is of the interrelationship between the breathing and the body, that the breathing and the body are not separable. So there is a very close and strong interrelationship between them. This is learned by seeing the different kinds of influence which the long breathing has upon the body. In studying the long breathing and studying this influence, we will see that the ways in which the body and the breathing are interrelated and interconnected. นี่เป็นว่าเราทำบทเรียนที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องลมหายใจยาวเสร็จแล้วเราก็เริ่มเลื่อนไปบทเรียนที่สองเกี่ยวกับลมหายใจสั้น ข้อนี้ เกือบจะไม่ต้องอธิบายอะไรเพราะว่าทำอย่างเดียวกับที่กระทำแก่ลมหายใจยาวแต่เดี๋ยวนี้เราทำกับลมหายใจสั้นเรารู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับลมหายใจยาวอย่างไรเรามารู้เรื่องทุกเรื่องเกี่ยวกับลมหายใจสั้นอย่างเดียวกัน The second lesson regards the short breathing, and we don't have to say much about this because it's done in exactly the same way as with the long breathing. The only difference is that in step 2, or this second lesson, we use the short breathing to study and see the influence that it has on the body. So we do this in exactly the same way that we did it in the first lesson with the long breathing. เช่นว่าเราจะสังเกตเห็นรู้สึกทีเดียวว่าลมหายใจยาวนั้นให้ความสบายลมหายใจสั้นนั่นมันให้ความไม่ปกติคือไม่สบายเราจะสามารถบังคับความสบายหรือความไม่สบายของเราได้ด้วยการบังคับทางลมหายใจเราจึงจะต้องรู้ความแตกต่างที่ตรงกันข้ามระหว่างลมหายใจยาวกับลมหายใจสั้นให้ชัดเจนที่สุดและเดี๋ยวนี้เราก็มาสนใจเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับลมหายใจสั้น
เป็นบทเรียนที่สองศึกษาทุกอย่างทุกประการทุกแง่ทุกมุมที่เกี่ยวกับลมหายใจสั้นจนรู้จักมันดีเหมือนกับที่เรารู้จักลมหายใจยาวเพียงแต่มันตรงกันข้าม So in this second lesson, we come to know everything there is to know about the short breathing, just like we learned about the long breathing. And then when we have this full understanding of the short breathing, we'll know what influence it has on the body. And then we also know the difference between the long breathing and the short breathing. We know what the ways that these two kinds of breathing are different, and we know the different influence they have upon the body. For instance, we know that when the breath is long, when the breathing is long, the body will be peaceful and at ease. And we also know that when the breathing is short, the body will not be peaceful. It will be a bit agitated and uneasy, uncomfortable. And so from this knowledge, now we know how to make the body uncomfortable or comfortable at will. If we want to be comfortable, we make the breathing long. And if we'd like for the body to be uncomfortable, then the breathing can be shortened. And so through this knowledge, we develop the ability to control the body indirectly by using the breathing. So in the second lesson, we focus particularly upon the short breathing. And in doing so, then we have this knowledge which complements the knowledge of the long breathing, which was the first lesson. And the differences between the two become very clear. So the second lesson involves the short breathing. โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่เราจะสังเกตเห็นว่า ถ้าเราหายใจยาวลมหายใจมันก็ละเอียดลมหายใจมันก็ละเอียดถ้าเราหายใจยาวลมหายก็เป็นลมหายใจที่ละเอียดถ้าเราหายใจสั้นๆมันก็เป็นลมหายใจที่หยาบเดี๋ยวนี้เราก็รู้จักหรือสามารถจะทำให้ลมหายใจละเอียดหรือลมหายใจหยาบเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปว่าถ้าเรามีลมหายใจละเอียดแล้วร่างกายของเราก็จะระงับลงจะเย็นลงงั้นเมื่อเราต้องการให้ร่างกายเย็นลงเราก็สร้างลมหายใจที่ละเอียดเราต้องการลมหายใจละเอียดก็คือเราหายใจให้มันยาวอย่างนี้เป็นต้นที่จะต้องศึกษาให้รู้ One of the knowledges that will develop that is quite important is that when the breathing is long, it is also gentle and fine, or gentle and peaceful. And when the breathing is short, it will be coarse as well. And so this is seen. And then we'll see that when the breathing is subtle and delicate, that the body relaxes and becomes very calm. And that when the breathing is coarse, then the body becomes agitated and no longer peaceful. And from this knowledge then, we learn that in order to calm the body, to relax the body, to quiet down the body, the breath must be made peaceful and gentle, which can be done with long breathing. And if we want to make the body agitated and uncomfortable, this can be done with coarse breathing, which is caused by breathing short. So in this way, these various kinds of knowledge are developed. หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่ง เช่นเมื่อเราโกรธลมหายใจก็สั้นลมหายใจก็สั้นถ้าว่าเราสามารถทำให้ลมหายใจยาวความโกรธก็จะอยู่ไม่ได้เมื่อเราโกรธลมหายใจมันสั้นมันหยาบร่างกายมันก็หยาบคือโกรธฉ
ที่เราจะแก้ไขขับไล่มันด้วยการหายใจยาวหายใจยาวหายใจยาวความโกรธก็จะออกไปร่างกายก็จะระงับลงนี่มันมีผลหรือมีปฏิกิริยาต่างกันมากอย่างนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาให้เข้าใจในการเกี่ยวกันแต่แตกต่างตรงกันข้ามระหว่างยาวกับสั้นก็จะรู้สึกอย่างดีอย่างคล่องแคล่ว So another example we can give you is that when there is anger, then the breathing will be short. When the breathing is short, the body is also disturbed. In order to calm that anger through breathing long, then the body will be much more relaxed and that anger will go away. So the anger can be calmed or can be let go of or gotten rid of by breathing long. So this is an example of how the reactions in interrelationships between the breathing and the body and also the mind work. And so by understanding these interrelationships, this system of cause and effect, which is illustrated by this example of anger, how anger will lead to short breathing and how breathing long can get rid of the anger. This illustrates these interrelationships between breathing and body and mind. And this gives us a key to controlling all of them. สรุปความว่าเราสามารถจะควบคุมหรือบังคับหรือจัดเตรียม emotion ทั้งหลายได้โดยทางลมหายใจเราจะควบคุม emotion ให้ดีให้ถูกต้องให้มีผลดีได้โดยทางลมหายใจถ้าเราสามารถฝึกลมหายใจได้ตามที่เราต้องการเราควบคุม emotion ทั้งหลายได้ก็คือควบคุมความสุขความทุกข์ของชีวิตได้ก็ให้ศึกษาจนรู้สึกอย่างนี้จนเห็นแจ้งอย่างนี้จึงจะเรียกว่าสมบูรณ์ We can summarize all this by saying that it is possible to control and guide and limit the emotions by using the breathing. We can have complete control over the emotions by using the breathing in different ways. And this can be learned by fully studying the breathing in deep detail. So this is the fruit of this practice, is being able to get control over the emotions through the knowledge we have of the breathing and how the breathing and body and mind are interrelated. And then as we develop the ability to control the breathing itself, as we train the breathing to do this or do that, then there is this ability to control the emotions. So this is a very important fruit of this practice, of the skills that are being developed here. ตัวอย่างเช่นท่านนั่งทำสมาธิแล้วยุงกัด ท่านก็เกิด emotion ที่เลว ท่านจะไล่มันออกไปได้อย่างไรก็ไล่ออกไปได้โดยการปรับปรุงลมหายใจให้ละเอียดให้ยาวให้ละเอียดถ้าขับไล่ emotion เลวนั่นออกไปจะได้ เป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่าง For example, if when you're sitting in your meditation posture and a mosquito comes and starts to draw blood out of your arm and you get angry or you develop some evil kind of emotion towards that mosquito, the way to get rid of this evil emotion is to breathe long. And in breathing long, that evil emotion will go away. This is one of the powers that is developed
in this practice. แง่มุมที่จะต้องศึกษาเกี่ยวกับลมหายใจยาวหรือลมหายใจสั้นนั่นเป็นอย่างเดียวกันเพียงแต่ว่าตรงกันข้ามจะมีจำนวนเท่ากันจะต้องศึกษาอย่างนั้นอย่างนี้เท่ากันเหมือนกันเพียงแต่ว่าตรงกันข้ามระหว่างยาวกับสั้นเวลาที่จะพูดกันวันนี้มันหมดแล้วก็เราก็เลยพูดได้แต่เพียงขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สองด้านหลังเราก็จะพูดขั้นต่อไปวันนี้ขอปิดการประชุม What needs to be studied in the first lesson about the long breathing and in the second lesson about the short breathing is exactly the same. We need to know the exact same things about the long breathing and the short breathing. The only difference is that everything is in opposition. The long breathing is opposed to the short breathing, and the various things we learn about the two are also complementary in the same way. So in the first two steps of this practice, or these first two lessons, we learn about the long breathing and the short breathing. So our time is about up, and so for today we will leave the explanation at just the long breathing and the short breathing, the first two steps of the practice of Anapanasati. And now we will ask to close today's meeting.